अराकान की रक्षा में सबको मिलकर करनी है मेहनत। हम हैं अराकान के सिपाही, अपनी माँ की रक्षा करनी है अब। Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Keén asó Rohingya baf bái, gom asó buli acá gorór. Alhamdulillah, miyo gom así. Miyo onorar bái Abdul Hái, aijja DVR News or torfóttun onorar muntu eggúa hóbor loiyóre, zibá niki Bangladecór hókumotolla bisar duniyar muntu, zibá niki No Man's Land zero point ottún dóri loigiyé goi de Dil Muhammod, zibá niki mastor Dil Muhammod asé, ibar familyr torfóttun UN Working Group zibá niki asé, WGAD asé de, ibar héçe bisar diyé de, ibar babote hoiyúm buli acá gorí. Goto háftar mazé uggúa complain zibá niki UN Working Group on Arbitrary Detention, WGAD asé de, híba mazé Mistor Dil Muhammodor ziín niki arrest goijjé de asé deri foijjonto óigiyé goi de January 19 tarík 2023 ot tulotiyóre aijja ek bosór háñt mac óidar goi de honó hóbor nai de yíanolla Bangladecór hókumotor hélaf bisar diyé de yíanor yó dahái. Ehás zibá niki report submit goijjé híba mazé fundamental human rights zibá niki Universal Declaration of Human Rights asé, ibá mutabek hár uggúa insánolla buliyóre sáñza de dóite gile public e zani fare de héndilla sáñza public or muntun diya fore, ar híbaye sual juab gorí fare de héndilla yó moka diya fore. Iín no gore de híanolla duniyar kanunore báinge ar maradóra goijjé ar tesara lomboror endilla hotornak sáñza ókkol diyé, ziín ammare international kanun zibá niki Universal Jurisdiction Declaration of Human Rights asé, baade torture against asé, cruel human, baade degrading treatment, baade yáto punishment, ziín niki duniyar convention asé, civil and political rights asé de kanun iín beggúnore báinge de híanolla buliyóre Bangladecór hókumotore UN or torfóttun endilla hom az hom kanuni torika loiyóre ziyólor kedi hísafe treatment goríbolla buliyóre az goríyóre dorhás goijjé. Ar mastor Dil Muhammodor hókolla buliyóre UN or torfóttun detail or sáte saik goríbore saibolla ar kiyólla dóijje de iínor babote yó malumat goríbolla ziín mastor Dil Muhammodor case ore submit goijjé híin international consul ziín asé, zibá niki Heidi Dijkstra, zibá niki barrister asé London or mazé, híbar torfóttun UN ore hás goríyóre dorhás goijjé mastor Dil Muhammodor family r torfóttun. Ehá case or detail óilde hás goríyóre añí onorar muntu óilde screenshot gorí baade video yó goríyóre ziín case asé PDF file ibáre daháiyi. Óile sáte ammare Mistor Dil Muhammod hoóde híbare hon torika loiyóre dóijje iínor babote yó detail hoiyé. Mastor Dil Muhammod hoóde híba 58 bosóijja uggúa Ruáingga, íba 2007 or ammare Bangladecór héçake faraiyé gái, ar faraiyóre Bangladecór héçake refugee loi no fare, No Man's Land ziyán niki zero point buli hoiyóre asé, yían ammare toitta sára loiyé, ar tarár fúañti 5000 yáto 6000 foijjonto Ruáingga yó ódode zaga hían ammare accíl. Ar mastor Dil Muhammod hoóde híba de híbar family loiyóre az goríyóre ziín niki Bormar military r attack asé, ibá ammare diyé. Ar mastor Dil Muhammod hoóde híba endilla community loiyóre ziín Ruáingga ókkol asé, itará duk dorod fúni saiyé, malumat goijjé, baade endilla duniyar loiyó taalukat goijjé, baade endilla No Man's Land or uggúa spokesperson boni giyé goi. Baade No Man's Land or mazé zedún niki Ruáingga ókkol tákito, ítara beggín endilla becá beci mutaci zindigi gorér, tará honó security yó no far, health sikiuriti dabai ocúd no far, ar honó hoda bála zindigi no far, faní uille báce, endilla zuar aile lami zagói, endilla endilla hálotot zindigi gorédde híanolla buliyóre, hás goríyore Bangladecé yó sikiuriti di no farer, baade Bormaye yó ítarare wafes thani no farer, kiyólla hoilé no man's land só de yián intarnecenal duniyar kobzar mazé, yián honó decor no de yián. Ehá no man's land só de yiánor mazé honó sikiuriti sára héndilla tará zindigi gorédde héçe duwá héndilla gurúfor dormiyanir mazé 2022-ttu 2023 foijjonto héndilla mukabela ókkol óil, ar dibá niki Bangladecór rep buli hoiyóre asé híba baade BGB ar héndilla ARSA baade RSO dormiyanir mazé héndilla mukabela duwá óiye, ar din niki no man's land asé yiánor mazé héndilla beca beci hotornak operecon solonor zoriya manúic ín kessú Bangladecór héçake aigiyé goi, kessú Bormar héçake fara giyé goi. Héndilla hálotor zoriya hás goríyore héçe hondilla óiye hoódde gile, zibá niki Mastor Dil Muhammod asé, híbare no man's land sottún no dóribar age duwá foijjonto kemor mazé héndilla red maijjé Bangladecór hókumotor zimmadarottún, ar uggúa RSO loi edde miliyóre maijjé buli hoiyóre yó hoiyé, uggúa Januari 2023-or mazé goijjé, ar uggúa Novembar 2022-or mazé goijjé. Ehá ziín niki red maijjé híba mazé hás gorí zibá rep odda, yáni milaiya sikiuriti ejensi asé de, DGFI asé, héndilla milaiya asé de, hítara da Bormar héçakor BGB loiyóre héndilla guli faiyar wá óiye hoódde yiánoré dahá giyé, ar héndilla híanor zoriya DGFI-r uggúa lidar, uggúa komandar mori giyói buli hoiyóre yó hoiyé, ar uggúa Ruáingar maiyafua moijjé de yiánoré dahá giyé, ar héndilla operecon soladde hálot híba mazé zibá niki Mastor Dil Muhammod asé, ibá zibá BGB, zibá niki asé Bangladecór border guard, itarar héçe zaiyóre héndilla zero pointor babote BGB loi mocora gorér buli hoiyóre yó BGB ye sobut diyé. Baade Mastor Dil Muhammod hoóde híba ódode sara unot uri giyé goi, ziín niki DGFI-r zimmadar uggúa maijjé de híinor mazé 50 zon foijjonto hás goríyore zimmadar asé buli hoiyóre, ziín niki riport diyé héçe Mastor Dil Muhammodore yó gola félai. Baade dusára red zibá niki maijjé híba mazé 18 tarík Januari 2023-or din ziín am guruf ókkol asé hás goríyore RSO ar hítarar loi milaiya guruf ókkol ar rep baade DGFI intelligence parties beggín mili zuliyóre héndilla tarár torfóttun zero pointor mazé hámla goríyore beca beci gór ókkol furai di félaiye, báñgi félaiye, aró héndilla ARSA-r uán yián faiyé buli hoi dhoilla bodhoilla beca beci daháiye. Ar ziín niki no man's land asé yiánottún arekbar Mastor Dil Muhammod de híbar femili Bormar héçake dáiye goi, baade nizor zanoró forba no goríyore héndilla hañsar uzu zaiyé goi. Arekbar zibá niki Mastor Dil Muhammod asé, ibár RSO-r babote hás gorí kes or mazé fail goijjé de inor loiyóre homodde mui. Ar din híba mazé 18 tarík Januari 2023-or din Mastor Dil Muhammod zibá niki asé híbar loiyóre hás gorí community representative hísabe Bangladecór hókumotor torfóttun dol óibolla buliyóre hás goríyore dawot diyé. Ar héndilla Bangladecór héçake aiyóre baade RSO loiyóre milibolla Bangladecór hókumotor zimmadar ókkole dahái diyé. RSO loi zettót mazé 19 tarík Januari 2024-or din dol óite giyé zonor fúañti fúañti hítare dóri félaiye hoódde yiánoré yó leikké. Ar refugee camp or mazé hás goríyore dol óibolla dahái zettót mazé góille Mistor Dil Muhammod híbare dóri félaiye. Baade aró fúañti fúañti híbar duwá fua, uggúa 16 bosór ar uggúa 18 bosóijja fuaré yó dóri félaiye. Ar hítararé héndilla honó hoda cai sára hítare kiyólla dóredde, ki hosúri loi dóredde, héen hoiyóre honó hosúri sára 2 mac foijjonto héndilla oinno Ruáingga ziín niki asé hítarar fúañti ziín niki Naikkonsuri mara ARSOr headquarter asé, eçé bon goríyoré 2 mac foijjonto endilla torture ókkol goijjé buli hoiyóre yó leikké. Baade Mastor Dil Muhammod hoóde híbare átor hora mariyóre ARSOye endilla hoóde, tuáñra more kiyólla dóijjo ar ziyólot kiyólla diyó, en hoiyóre yó endilla sual gorér. Kiyólla ARSO hoóde híba, híine oinno maincóre dhíkka goríyoré aijjé, zibá niki Dil Muhammod asé, itaráre edda ar fuaindóre híinoré e dhíkka gorí dola ói no fare fán goríyoré rakí, arekbar híbare motorsaikélot bóriyoré loi giyé goi hoóde yiánoré yó leikké. Baade híbare Bangladecór hókumotor zimmadar ziín niki RAB asé, itaráre 10 minit baade gosái diyé bóle, baade ziín niki ítarare RABor torfóttun arekbar muk bon goríyoré ítarare endilla oforiso zagat mari loi giyé goi. Aijja Rizonor baade 4 mac foijjonto híbar honó information ókkol nái buli hoiyóre yó hoóde yiánoré dahá giyé. Ehá, iínor mari ítara kanunor baáre insán uggwar hók hondilla gorí mari goijjé, insanore zulum keéngorí goijjé, iínor babote saá dóite gile endilla Bangladec hoóde yián ekkán power ola dec, ar híyanor mare kanun bebosta kayem asé, hókumot asé, yiánottún hás goríyoré kidnap gorónnan zorurot no, duniyar kanun mutabek, decór kanun mutabek, íbare dóijje dé kiyólla kes bana foribó, kes banaiyóre híbar hélaf endilla kes solaiyó foribó, ar híbar defense gorí fare dé endilla kes ó táka foribó buli hoiyóre yó endilla hoiyé dé yiánoré dahá giyé. Há SDWGAD mare ziín niki complain goijjé híinor mare saá dóite gile bola zuri dóri kanunor baáre zulum ottasari ókkol goijjé, zobordos mara dóra goijjé, ar ziín niki WGAD category sairgán asé, iínor mare híbar uore goijjé dé zulum iín beggín gole buli hoiyóre hoiyé, ziín niki category 3 lombor asé, híin mutabek Mastor Dil Muhammodore zendilla detention or mare zulum goijjé, iínor babote híbare hás goríyoré arrest goijjé, bola zuri añzai felaiyé. Yáni kidnap gorí lizai añzai felaiyé. Há híbare endilla zagat mare zulum goijjé dé, ziínor mare niki endilla honikka hoi no fare, íbar family loiyóre taalukat no fa fán, héndilla añzai felaiyé. Arek hotá, ziín niki híbare dóijje dé reason kiyólla dóijje dé, iínor babote time or uore honóto nakamiyab óiye. Baade ziín niki deri foijjonto, 4 mac foijjonto íbare kuçót no tulíyoré endilla zulum ottasari ókkol goijjé. Ar endilla duiyán foijjonto zaga bodoillé, zaga bodoillé dé híinor mare thaime thaime zai zaiyóre marito. Baade híbare endilla Bandorbonor ziyólot raikké, endilla bout dhilla goríyoré zulum ottasari ókkol goijjé. Ar ziín niki kanuni representative ókkol sára híbare interrogation goijjé, yáni mari mariyóre sual juab bout dhilla goríyoré goijjé, dinor mare duibar yáto 1 gónta 2 gónta endilla ofisar ókkol muúntu sózon, fisóttu sózon endilla gorí goríyo endilla zulum ottasari ókkol goijjé, kintu híba zendilla accíl hálot hé mutabek ókkol boyan ín diyé dé, ar híbattu honó hosúr yó no fa. Ar híbare bola zuri kes ókkol, bola zuri hosúri manaibólla kucíc goijjé, kintu aij foijjonto Bangladecór hókumotor zimmadar ókkol nakamiyab óiye, bola zuri híbare hosúri dibolla kucíc goijjé, kintu íbaye hoódde ki zan zaile zaiboi de, mui no gorón de yián kiyólla hoóim, héen hoiyóre juab de de yiánolla bola zuri hosúri dábba lagaibolla kucíc goijjé, baade híbare demagi, baade dómki ókkol diyé zendilla niki, osó zodi tui kessú no kobul no gorós de ói gile tuáñrar femilire dóri felaiyum, yáto mari felaiyum, fuaindóre mari felaiyum, endilla dómki ókkol 4 mac foijjonto diyé, baade ze niki kanuni torika loiyóre endilla sáit goríyóre kuçót tulonot mariyó nakamiyab óiye, kiyólla Bangladecót yián hókumot, hókumotor kanun mutabek honó ekkán hosúri goijjé engori kuçót lida uçé kuçé sáñza zendilla mogor goró endilla gorí fare de. Ar íbare femili loiyóre hotábattá óito no de, dola óito no de, femiliye hoi no fare engori, hengori bongori aijjé. Ar íbare endilla azadir sáte endilla ukil ókkol dóitto no de, kuçót mare zaibolla hoiyé de híin ó to íbare no mane, endilla endilla ze niki duniyar kanun ókkol báñgi de híinor hélaf az goríyóre, zibá niki Mistar Dil Muhammod asé, íbar torfottún hás goríyoré, íbar femilir torfottún wokil dóriyoré duniyaré bisar di. E há zibá niki Dil Muhammod buli hoiyóre asé, íbar fuaye, zibá niki Muhammod Yuha hoóde, íbaye hoóde, añár baforé aññí azad saito sai, añár baforé aññí górot mara sai, ar de niki añár bafor uore golot elzam ókkol lagaiyé, ar honó hotá hosúri sára lizaiyóre zulúm ottasari ókkol goijjé, ar kes ín beggúnore dismiss goríbolla aññí dorhás gorír buli hoiyóre hoiyé, ar zibá niki wokil, international wokil, zibá niki Heidi Dishkastal, zibá niki barrister asé, íbaye endilla Bangladecór hókumotor torfottún goillé no goillé yó endilla agottún inform goijjé, baade duniyaré yó inform goijjé buli hoiyóre yó hoóde, yiánoré yó zana giyé. Onorá Rohingya báiyainde beggúne buzí faijjó buli acá gorí, ar aró endilla bout kessú hoó no za, lamba report di hísafe. Añárar Rohingyar hóbor gín saiyó de yíanolla beca beci cúkuriya. Lagatar montú saito mone hoó de óile añárar YouTube channel subscribe goró, ar báiyor hañsé foóñsaito mone hoó de óile share goríba buli acá gorí. Aijjar hóbor de eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.